Country people, another matter don enter our compound. Eweleke. This time around, na juju ekwensu and yuyuyu. Dem say no be small gbege. Na this one na im make am wey Yul Edochie now dey look for how he and him brothers go fit take make amends. Why? Because e get the thing wey Judy Austin do. Hell, una see the reason why dem dey talk am say some men no dey value wetin dem get until dem don lose am. The men no dey value wetin God give dem until dem lose am. Men like Yul Edochie, na dem go be the case study. Yul especially, na case study to other men wey no appreciate wetin God give dem. My country people, the matter wey I hear today, e surprise me o. I come dey wonder, come say, eh? So you mean say Yul Edochie go fit just allow himself to be used like this? My ogbonge people, it is not a small something. Make una come see wetin person dey do person. Hey, I dey my own jejely like this, my ogbonge people. Na im some correct ogbonge gist take enter my compound. The kind of gist wey enter my compound, even me wey dey here so, I am still in a very big surprise. I come say, I know say we dey talk am say Yul get na otumokpo dey worry am, na otumokpo dey worry am. But to the look of things, ha, this one, eh, e pass me. But I say I must carry am come. Make una come hear wetin dey happen. Yul Edochie really, really need help. The reason why I say Yul Edochie really, really need help, I go explain am for this particular video. But e be like say Yul dey do am unto say na May na im dey do am to. But Yul no know say e dey do everything to im own self. My country people, I say, eh, I dey my own, na so person send me ogbonge message. Say Judy Austin like this, say e get wetin e do, dem come catch am for that thing. Hey, hey! My people, no be small thing. Hey, hey! The something dey heavy me. Hey, hey! But I go talk. People, na now I wan tell una wetin happen. According to the way wey dem take give am to me, according to the way wey dem take give me the story, the person say Judy Austin say e dey go that gym wey Lincoln Edochie talk about. Say that gym wey Judy Austin go, say Judy Austin come begin get business with the gym owner. E say Judy Austin talk am say the reason why this thing happen, say because Yul Edochie right now, right away, e no dey fit dey perform well as a man. Say because Yul Edochie get so many wahala wey dey round the man head. Na come say, but na that wahala e dey now wey Judy Austin take come and say he don get another snake pikin. The person say make I hold on. E say the matter wey Lincoln come talk concerning woman wey her husband come catch with his fitness coach. Say right now, big gbege dey go on between Yul and Juju Ekwensu. Say Yul Edochie say he no expect say Juju Ekwensu go fit do this kind of thing. Na the matter na im dey go on even since. This one dey among wetin make the eldest brother of Yul Edochie enter road go meet May for Lagos. Because why? This one wey just recently happen now, when Lincoln come talk yesterday say e get one woman, e come say na im friend, no be im friend o. Lincoln no go fit come tell una the person. Although the brother of Yul Edochie, I mean the eldest brother, don already dey want make Yul and the brother settle. And Yul Edochie also want am. After much, much gbege between Yul Edochie and Judy Austin, before they come later come realize say this one, e pass be careful. Yul Edochie come open up. Una remember say I tell una say Yul Edochie and Judy Austin, whilst Lincoln dey phone, they come begin dey give themselves gbas gbos. Na im make am Lincoln come by himself kukuma end the call after Judy Austin even talk to Lincoln anyhow. My people, na now, na im Lincoln, the brothers of Yul Edochie dem, come really know wetin dey happen. Say Judy Austin, the place wey for go dey do gym, wanting to look like May, wey just dey like model. Judy Austin come say wetin im go do make im enter fitness for Abuja o. This thing wey Judy Austin try so, e no do am when e dey for Enugu for any gym because they already know her. My people, so my ogbonge people, the moment wey Yul Edochie begin dey explain to im eldest brother, the eldest brother come say, "Eh?" Yul say yes, he see Judy Austin come house with her fitness coach. They come begin dey do kerewawa. Dem say as Yul come dey explain for im brother, that one come tell Yul say make e hold on, he want to put this video on a conference call. Because wetin dey surprise dem now be say, na because of this woman, na im you dey drag your whole family. They come tell Yul say, never tell your father this kind thing. I want make una first settle, you and your brother Lincoln first. As Lincoln enter the conversation, the eldest brother come tell am say, no cut this call, Yul dey here. He say yesterday Judy Austin insult, talk to am anyhow. Na im Leo come talk say no be that one make us dey here. Come hear wetin Yul dey talk. Na im Yul come tell the brother say all im body dey pain am. He say he no get who he go cry this matter go give. He no know where he go for start, but still, he go let una know. Abeg, make una no go tell May o. I wish him for stay with him wife, May Edochie. May Edochie no be this type of woman. Say him see Juju Austin with him fitness coach for him own bed. Say Juju Austin and him fitness coach, the moment they see am, begin dey run up and down. Judy Austin come dey use style dey want to come near him, make e come rub him head. Him personally refused because he no know wetin Judy Austin mean with that. Because of Judy Austin, he don lose so many things. Say Judy Austin carry fitness studio man come. Right now sef, to even go arrest or do anything to that fitness studio guy, he no go fit do am. Why? Because he get a lot of case wey dey pend concerning him own marriage with May Edochie. Say make dem give am advice, make dem help am. He no know where he go for start. Say as he dey see Judy Austin, he no know wetin he go do. Say but even at as that, he no get the strength to fit take send Juju Austin out. Hey, hey. Na the brother come tell am say the only way, go back to your wife. Na Yul come dey tell am say, May Edochie, the way she dey now, she no even ready to accept him again. Say he no know as he go fit take run leave Juju Austin. Say he don too dey committed to some certain things wey no fit explain. Hey, hey. Na the brothers come say, eh? That is the reason why una see am say Lincoln come media talk am say one of his very good friend say they carry kpekus go give him fitness coach, not knowing say na Judy Austin na him carry kpekus give fitness coach. Hey! As I hear this matter, the thing get as e take sound for my ear o. As the person talk am, I say, Jesus Christ. So Judy Austin still fit still do this one with all the katakata wey dey for ground for her head. She still carry kpekus give fitness coach. My people, and the matter wey I hear na be this one o. Make una drop una opinions for the comment section. I am Patience Blogs Official on YouTube, Facebook, Patience Blogs. Hit the like, subscribe, turn on notification. Also hit the follow button to join my membership. Hit the join button. Thank you so much for watching. Bye bye.